tum da karbi gulahar karbi do an kaching room pet pen ni tum pini Pherangke phan ke pha la swalam the puthake la henlo je ni tum karbiang long pe dima santan ke do karbi district ner kep akarbi do an kedam tang arni an ni tum ST Hills puchi pudon long le pen ni tum ST Plain puchi ka chi pudon pen sini tum ki dodon pen hala so ke dodon pen ni tum pinang an ka sik sak dodon oi phi setame ni tum phan ke dam tang arni do ke do ason pen nang mathasi ni tum non ke dam tang 16 August arni CM Banglo long ni tum isi mai padu poni tum la all karbi youth student ahin pen central committee ahin pen thapon si isiam Banglo long isiam mai padu pon lo haso mai long itum man peng ki donai la pen kaching hon nai itum karbi autonomous council CM lo ake hai tuliram rong hang la pen ako ampar ta langli itum man peng ki donai pen la pen kaching hon nai itum asi karbi autonomous council CM Dr. Tuliram rong hang ake hai angpar do thulang alangli rong khang LSC Parosi Crazy constituency IMLA alangli nang kaching hon pen ni tum phan ST Hill status nang ki pipon ni tum la so ning karong the pik an alangli phan choro par pik an la so ni tum phan ST status nang ki pipon apot pen ni tum pini karbi golahat akar bi hoi pen alangli phan choro pajir ikpik alangli ni theklong pen ni tum phan la so status nang ki pipon pen alangli kachipat duk pon lake nang kaching ki na che than pipon itum Assam Chief Minister ake hai Himanta Biswa Sharma man ke donai lalang liphan kaching ki chathan pe ni to phan la district ner kep akar bi atum phan ta karbi ente karbi lo og CVC pusi nang matha pon si tuma ki duk kisung nang buji pon si nang matha pon si ni tum phan ST Hills status isivet lo pusi tum phan hong bidhana theng ke tok ateng pe si tum phan ST recognition STS recognition nangi pipon thula la penselang li phan choro par pik le tum phan karbi dolang ni tum antana karbi tum phan ta la tum phan stame karbiang long karbi ason thot sini tum phan ason son hubidhas tami pipon nang po palang li ning sivet pen age matha pon pot alang li phan choro par pik pen ako ladak ka chepaduk dam thu ni tum all la bangali itum welfare autonomous council CM man peng ki donai CM ake hai songbujit ingti mate sarsing Dr. Sarsing ingti ake hai alangli prab jin pen la so aputhak ke pachon pon thek apot alangli phantaning aklong pen ni tum kadu ka ve gulahat ke do akar bi hoi pen ni tum ningching sampik la pen pini ning cha rong pik pen si alangli phana ki rupi pon ke rupi par pik pon lo pen alangli tum phan non la bang ke thoma munit tum phan ake hai all Assam Chief Minister ake hai Dr. Himanta Biswa Sharma ake hai aphan apen do thulang alangli karbiang long autonomous council CM man peng ki donai CM Dr. Tuliram rong hang alangli phan ta me choro par pik an alangli an aning ke me amuni je tum phan karbi phan kaching hon pon alangli karbiang long ki do karbi phan son sini tum district ner kep ki do karbi phan ta nang ke mathan po nang matha pon apon ni tum kado ka ve golaghat district akarbi hoi pen alangli phan ning aklong pen choro par pik an pen ako do thulang ni tum welfare autonomous council CM Dr. Sarsing ingti alangli ki japon atobar lapo anaki me jo prabjin pen noni tum non council ke chok la pendet pen ni tum non la ST recognition na ki hills recognition na ki pipon long ke palong pop la ke thepik ni tum la so aphur ki mo ni tum owe suri owe pharo anstami tum la swarni ki ni tum serang ang pen si tokpon long po la pen ni tum per theru retik ro sining ro retik an setami la so status ki ni tum along si do po pen alang litum bang ke thom phan sami an so se ki claim me ke dam me phan sini tum karbi golahat akar bido an pen se to alang ri phan choro pajir pik par pajir pon pik lo kardom